Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler. Dişlerinizi fırçalayamayacağınız bir ortamdaysanız veya dişlerinizi fırçalamanıza rağmen koku bir türlü azalmıyorsa, işte size basit ve etkili doğal çözümler. Peynir. Yapılan araştırmalar yemekten hemen sonra yenilen peynirin ağız ortamındaki asit düzeyini azalttığını ve bu sayede çürük oluşumunu engellediğini gösteriyor. Ayrıca peynir yemek koku oluşumunun da önüne geçiyor. Elma, armut, havuç. Bu besinler içerdikleri lif sayesinde tükürüğü temizler, nefesi tazelerler. Limon. Sade sodanın içine limon dilimleri atıp sodanız bitince bu limon dilimlerini yiyebilirsiniz. Ayrıca mentollü veya limon aromalı şekerlerden de tüketebilirsiniz. Nane, maydanoz. Çiğ olarak tüketeceğiniz birkaç yaprak nane veya birkaç dal maydanoz, nefesinizi doğal olarak temizlemede etkilidir. Kahve. Ağız boşluğunda yaşayan bakterilerin artıkları olan sülfürlü bileşikler kötü kokuya yol açar. Kahve çekirdeği çiğnemek ise sülfür bileşenlerini ortadan kaldırır. Yemeklerden sonra Türk kahvesi içmek de kokuya karşı etkilidir. Karanfil. Karanfil çiğnemek herkesin bildiği en etkili ve en ucuz ağız kokusu giderme yöntemlerinden birisidir. Probiyotiklerden zengin her türlü yiyecek ve içecek düzenli tüketildiğinde ağız kokusunu azaltmada önemli bir yer tutar. Tarçın. Tarçın çiğnemenin veya tarçınlı içecekler tüketmenin ağızdaki bakterilerle mücadelede işe yarayabileceği biliniyor. Bol su içmek. Sık ve bol su içmek ağız kokusunu azaltmada etkilidir. Bol su içmek özellikle tükürüksel ağız kokusunu önlemeye yardımcı olur. Çinkolu sakız. Çinkolu diş macunu, çinkolu sakız gibi çinko içeren ürünler ağız kokusunu yok eder. Dişlerinizi fırçalayamadığınız anlarda çinkolu sakızdan faydalanın. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese teşekkürler.